Bon siman, bon bini na Den Dje. Nos ta awe na Savaneta, aki na Nature's Discount pa trece pa bo un otro edicion super great di Den Dje. Contento di sa cu bo t'ey. Corda bon, awe nochi ta nos penultimo show, ke men ta nos ultimo regalo cu nos ta bay saca awe ariba live streaming. Bo tin cu like, share di biaha, bisa den unda bo ta den sintonia pa bo gana e premio. Zion, bo nochi, con ta? Bo nochi, feliz siman na tur e televidentenan di Telearuba Canal 13. Un otro siman druk di carnaval, nos por bisa schedule ta full. Mañan ta Youth Parade, djaranson ta bira Jump Up aya na Dakota, djaweps ta Parada di Luz na San Nicolas, djabièrnè Fiesta di Kiwanis, djasabra ta bira Parada Grandi aki na San Nicolas, djadumingo Parada Grandi Oranjestad y djamarsa tambe otro siman nos ta tin e Old Mask Parade y nos ta kimia e momo, asina aki tambe nos ta yama Carnaval 16 Goodbye. Ayo, ke men pa nos show nos tin un mas ku ta awe aki na na Nature y un mas na djaranson na Trash. Nos a sera Nos season tambe di den dje, nos a cuminsa ya for di october cu magia di Pasco, nos a cera e djaranson awo, pero pa transmisionnan nos tin djadomingo ainda anochi na San Nicolas nos ta transmiti, djasabra den dia San Nicolas y djadomingo tambe e parada grandi cu nos ta bay transmiti pa Aruba su Carnaval. Siman pasa tabata un siman yena cu actividad Zion, djabierna tabata tin diferente movecionnan rond di Aruba, tabata tin Juve Morning, aba bay, con a bay cu Juve Morning? Tata, nos por bisa cu tur e bandanan cu a participa den Juve Morning, tur tabatin fanatico tras di nan truck, tur tabata completamente yen, manera un lama di hende. Mantende, mantende, tabata bon, un bon Juve Morning a aki. Despues tabata tin Lighting Parade, nos a trece esaki bibi directo atraves di Telearuba Canal 13. Djadomingo tabata tin parada di mucha, abo cu Heliana hacié, by the way pabien cu bosnan tremendo trabao, tabata un bunita parada di mucha cu otro aña ta bay conoce cambio, awe den programa na radio mi tabata tin Jason y Darren y nan ta papia di manda parada di mucha anochi, ke men un di nan cu por ta hasta na San Nicolas ta bay bira anochi, e ta bay bira un lighting parade. I e djadumingu si, ku ta e djadumingu prinsipal, lo bai keda den dia. Ama haña un idea masha bon mes, un idea fantástiko, algu nobo. Nan a primintí awe den mi show ku e schedule di otro aña ta bai sali aki kuarenta dia, manera kuaresma kaba nan ta saka e schedule, pero ku hopi kambio den dje, masha masha hopi kambio mes. Ke men, nos ta super excited pa e kambionan aki ku ta bai tin pa nos karnaval otro aña. Ban yama mesora Kendra, dam un aplauso pa Kendra, shona! Yee! Kendra! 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 Kendra, bo nochi. Bo nochi Ivo, bo nochi Zion, bo nochi televidentenan. Kon ta bai? Kiko tur nos tin mira bo nochi? Sigur ku si Ivo, bon bini atrobe na Nature's Discount, e bia aki na sucursal di Savaneta, ku un parkeerplaats amplio, tambe habri di ocho di mei pa seis or. I awe nos ta bai tin diferente segmento, kuminsando na beyesa. Ok, super bon. Kiko ta e diferensia di e tiendanan, por ehèmpel esun di Cero Blanco ku esaki? Nos tin tur, nos tin difer. Tur nos tin mesun productonan, pero pa facilita e personanan cu ta biba rond di Aruba, dus p'esei nos tin tres sucursal. Ok, kimen nos ta haya e productonan cu tin na Cero Blanco, bo ta haya kinan tambe? Corecto. Ok, hopi bon. Apart di esei, nos tin e famoso premionan di boso awe? Sigur cu si, Ivo. Nos tin un campaña caba going on riba Facebook, dus mi ta invita e televidentenan pa bay like en share e campaña aki y e ganador lo worde anuncia e anochi aki despues di e programa. Alright, kimen bay riba Facebook page di Nature Discount, bo ta haya un video, ta? No, e ta un potret. E ta un potret, I sin lubida tambe bo por kuminsá yama na 584-0336, tambe nos ta bai tin un pakete pa rifa e anochi aki. Kuminsá yama laga e telefòn ei ring, 584-0336. Mi ta ripití e pa bo, 584-0336. Yama awo, duna bo nòmber i bo adrès, na final nos ta saka un ganador ku ta risibí un premio. Ata telefòn ta ring ei, di biaha! Laga e telefonnan ring, mesora el a kuminsá ring, bo ta wak na e momentonan aki den pantaya, e mucha muhé ku ta bai kontestá e telefòn, ah no, ta bai kontest'é den ofisina, ke men esei ta awe nochi, 5840336. Yama, duna bo nòmber, bo adrès, pa asina ki bo gana. I bai riba e Facebook page. Ke men Kendra, awe nos tin konsentrá riba beyesa. Si nos ta bai konsentrá riba beyesa, kòrda ta último siman di karnaval, dus e último weekend, dus e kuido di e kuero ta algu hopi importante, dus esei pa nos ta e focus awe nochi. Nice, bo a keda masha bunita ku bo make-up. Masha masha danki atrobe, mi no por keda sin gradisí Roberto di The Salon ku semper ku su mano mágiko. Roberto ku ta traha ku nos? Di The Salon. Ah, di The Salon. Ah, mi kere ta Roberto Velasquez no. Mi ta sa ke guy ta por hasi hopi ko, pero make-up tambe. Pero ku su mannan mágiko semper mene ku mi sinta den e stul i e sa kaba kiko pa hasi. Alright, Roberto di The Salon. Hopi great. Bunita trabou pa hasi ku Kendra awenochi. Mientrastanto, prome ku nos bai break, Zion ta prepara pa asina ki anunsia Stellares Casino ku ta bai tin un tremendo kampaña. Zion, bo bo sa di dje? Bo por anunsi'é awe pa nos televidentenan? Sigur ku si. Stellares Casino aya na Marriott tin un kampaña di Carnival Bacanal unda abo televidente ku ta bezig ta wak nos kas tin chèns di gana 5000 dòler. E oferta aki ta válido te dia 27 di febrüari, ke men bo tin full e luna aki ainda pa bo tin chèns di gana 5000 dòler. Un bonus tournament aya na Stellares Casino na Merriam. 5000 dollar bo tin chance di gana na Stellares Casino pa e temporada aki. Bo mester ta miembro, right? Anto bo ta acumula punto? Si, correcto. Bo ta acumula punto via bo carchi di miembro. Anto asina ki bo ta keda hunga hunga diferente machinenan cu nan tin aya na Stellares Casino. Y tambe nan tin un lounge, Lounge 101, unda cu bo ora cu bo ke hunga bo ta bay den lounge aki, bo ta sinti cu bo friendsnan tin diferente stoel, bo por dal bo cocktail, bo bo beer. Bo wijntje, bo mix drinks, bo ta sinta wak televishon aya na Lounge 101 aya na Stellares Casino. Sigur y tur djobièrnè tin Upscale Happy Hour. Djobièrnè siman pasá tabata Infusion cu tabata tremendo. Nos ta pendiente pa e schedule di Jazira pa nos wak kico tur e djobièrnènan aki ta bay tin pa e Upscale Happy Hour na 101 Lounge. Ban break comercial Aruba keda cu nos pasobra nos tin hopi mas parti pafó. Nos tin musica awe nochi. Awe nos tin ken pafó? Touch of Steel, Tico Rensen, nos tin Bo Amray. famia. Famia den casa we. Ban break. Ban break, nos ta Ya nos ta bek. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mi sota ku e baby kiden? Si, mi sota ku ne kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kone asi? Ai si, mi por kone ali. Ku bo mes mi tabata por kone tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Hallo, bon dia. Bon dia. Mi por hay un coffee, please? Sigur cu si. Alsjeblieft. Danki. Please scan e QR code pa haci pago. Yes! Wow, super lihe. Di nada, pasa feliz dia. Ayo. The easy way to shop, order, buy, transfer, pay. Pay dot away. Marlies Fashion ta situa net dilanti di Save-A-Lot Supermarket. Nos departamento di damas tin un seleccion grandi di tur paña pa tur ocasion. Tambe nos departamento di cabayero tin un surtido grandi di paña den tur style. Den nos departamento di mucha tin un surtido grandi pa diferente edad. No lubida ariba nos departamento di asesorio. Nos ta warda bo na Marlies Fashion. No abusa di alcohol. Bebe hopi awa durante carnaval. Awe nochi aki na Nature's Discount nos kier a corda tur hende cu nos tin dos campaña cu ta on den momentonan aki. E prome ta bay riba Facebook page di Nature's Discount, bo ta haya un potret, bo tin cu like share e potret ey, pone bo nomber riba dje of bo ta yama na e number di telefon aki na Sabaneta, duna bo nomber y adres pa bo gana un tremendo premio. Kico ta e number atrobe, Kendra? 584 0336. 584 0336. Nos kier a invita tur hende pa yama. Aki rato nos tin muziek parti pafó. Participa tur hende corda e premio di nos di den dje. Bo ta bay riba nos Facebook page. Bo ta like share e. Bo ta haye riba mi Facebook page tambe pero bo ta bay riba esun principal cu ta Tele Aruba. Bo ta like share bisa nos di unda bo ta den sintonia, Kòrsou, Boneiru, Hulanda òf kua bario na Aruba. Na final di e programa nos ta saka un ganador, nos penultimo ganador ku nos a saka pa e season aki. Kendra, kiko tur nos tin mira? Sigur ku si, Ivo. Manera ku nos a bisa na komienso kaba ku awor nos ta papia di beyesa. Nos ta sigui pa nos ta algu hopi importante, foral pa hende muhénan tambe. Des nos ta kuminsá ku e sunblock, nos sa ku ta e último wikènt di karnaval. Des esaki ta un sunblock kompletamente natural ku bo ta un spray riba bo kara i e ta full clear. Des mayoria sunblock bo ta laga blanku, esaki ta kompletamente clear. No tin ningun kímiko den. No tin ningun kímiko. Kiko ta e diferensia entre tres? E diferente marka i diferente holó. Dus nan ta bin ku diferente holor tambe. Nos por papia un tiki di e holó? Sigur ku si. Bo tin esaki por ehèmpel ku ta e 50 SPF. Bo tin e alba tambe ku ta e Hawaiian ku tin ta bin ku e holor di mini coconuts. I tambe bo tin e otro ku ta pa mucha. Tambe nos tin pa hende, dus pa mucha. I bo sa pakiko ta bon Kendra? Pasobra hopi hende ta tin alergia no? Pa e kímikonan di sunblock i esaki ta natural. Korekto, Presidente. Nature Discount tambe nos tin no solamente esaki, nos tin mas variedat di sunblocknan ku no tin kímiko den dje ku ta no ta hasi daño na e kuero. Nos a sigui. Tambe nos tin e facial cleansernan di Doctor Woods. Nos sa esaki ta e último weekend, dus hopi makeup ta wòrdu usá. Esaki ta kompletamente vegan tambe, kompletamente natural, dus hopi fásil pa bo djis kita bo makeup despues di parada. Hopi bon! Aki bo ta haya nan y tur cos na Nature's Discount ta natural ruman. Si, completamente natural. Tambe nos tin e toners nan cu e hende muhernan despues di caba di haci nan cara limpi tambe nan ta tone e cuero. Nos tine di diferente, nos tin lavender, nos tin rosa y nos tin honing original tambe. E toner nan ta pa? Des esey bo ta tone bo cuero cunele despues cu bo caba di esey ta mene un extra cleanser esey nan ta usa esaki. Tambe nos tin e moisturizer dus ora cu bo caba di haci full esaki bo mester un crema pa bo hidrata bo cuero dus e moisturizer tambe ta completamente natural dus tambe vegan dus no tin nada nada di quimico den dje. Tambe nos tin e famoso clay. E healing clay cu hopi hende ta ta conoci pasobra esaki ta un deep pore cleanse dus tambe bo ta aplica esaki riba bo cuero y e ta limpia bo poronan. Y kinan e ora nos ta sigui cu e beauty oils nan cu nos tin mene cu nos sa cu tin diferente marcanan di makeup removers. E miho makeup remover nos ta bisa ta e oilsnan, des manera jojoba oil, grapeseed oils ku tambe ta kompletamente natural, no ta kontene kimiko i tambe ku ta hopi bon pa e kuero, dus ta duna e kuero e nutrientenan ku e mester. Esakinan ta oil pa full e body? No, si, e jojoba tambe bo por usa riba full e kuero, no ta solamente e kara. Nos tin e castor oil tambe ku ta ègt hopi konosí pa e kresementu di kabei i hende hòmbernan ku ke pa nan barba ta mustra mas bien. Tambe nan ta usa esaki. Esaki ta esaki ta pa esunnan ku barba no por krese. Bo ta hunta esaki, barba ta krese di biaha mi brother. Tin hende tin ta tin añas ta purba pa barba krese, e ta krese un tiki ki, un tiki ya, un tiki no, awel aki. Na Nature's Discount bin busk'é pasobra ku e ta natural i e ta yuda bo barba krese. Tambe nos tin hende muhénan ku ta hinka esaki den nan mascara, dus ku ta e ta yuda tambe pa e lashesnan, pa e kresementu di e pestañasnan. Esaki tambe ta unu hopi konosí pa esei. Tambe nos tin e Zoo, e marka Zoo ku tambe ta unu hopi konosí, ku tambe pa esnan ku no tin, dus ta sufri di kaida di kabei, nan kabei ta hopi tiki. Esaki ta un un pilder ègt hopi konosí i ta super bon. Oké, hopi bon. Pa hende hòmber i hende muhé? Pa hende hòmber i hende muhé. Oké, tur hende ku tin problema ku ku kaimentu di kabei, no? Òf ku tin tiki kabei, e produkto ki ta tremendo. Bo ta haña aki na Nature's Discount. I esaki tambe ta bin huntu ku manera su shine, ku ta hopi fásil ya pa esnan tambe, pa hende muhénan ku ta bai den parada, esaki ta ègt fásil. Ku bo ta djis spuit algun spuit den bo kabei i e ta duna bo kabei un shine. I sin lubida Ivo, beyesa no ta solamente di pafó, pero ta kuminsá di paden. P'esei nos tin e kolágeno den diferente forma. Nos tin na krema, nos tin na líkido, nos tin na powder i tambe na pilder. Esaki ta yuda pa elastisidat di e kuero, tambe pa e kuero radiante, sorry. I tambe pa evita wrinkle, wrinkles, dus e liñanan di expresion tambe. Nos ta bisa na papiamento lachi. Corecto. Lachi, dus evita lachi ruman. Wak bo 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 por esaki bo ta bo ta bebe to? Esei bo ta bash'e den awa i bo ta tum'el tur dia ta duna bo e colágeno ku bo mester i tambe e tin mas otro kos den dje manera silica i vitamina C ku ta fortifica e kaida i e kresementu di kabel. Hopi bon, super nice. Bo kier a invita tur hende pa pasa seka bosnan na Nature Savaneta? Sigur ku si Ivo, i sin lubida esakinan t'e basketnan ku nos ta bezig ta rifa riba awe. Dus esaki ta e. Ata nan aki rumannan, esaki bo ta bai gana. Esaki ta e basket ku algun produkto di beyesa den dje, manera ku nos a bisa na komienso. I tambe esaki ta e basket ku nos ta bezig riba e kampaña, dus ku e kampaña riba Facebook, dus like en share nos kampaña riba Facebook i bo tin chans di gana e basket aki. Òf yama nos na 5840336 i bo tin chans di gana e basket aki ku algun hopi bon produkto. Mi ta wak esun di colágeno ta den? Korekto. Sunblock ta den? Dus esaki ta un pakete kla pa e weekend aki. Hopi bon, yama 5840336 of bai riba Facebook share e potret. Kendra, super danki tende. Hopi danki Ivo. Nos ta sigui ku mas televidente, mi ta pasa pa Zion ku ta kontinua ku mas di Den Djeu e Nochi aki rato. Musica! Keda ku nos. Danki Pop. So, continuando cu mas aki for di Nature Discount, nos ta bay un seccion chikito ahi na Lindy Boutique na Antraco Plaza, unda bo ta bay wak tur locual cu abo tin mester pa weekend aki di carnaval, di short, di bril, di accesorio, slof, hilchi, tur locual cu abo kier ahi na Lindy Boutique. Ora cu nos bin bek nos tin ambiente di touch of steel y mas di productonan aki na Nature Discount. Ban Lindy Boutique y un djis nos ta bek. na Antraco Plaza, Lendi Boutique, unda bo ta haya tur bo cosnan cu abo mester ta bisti. Aya na Lendi Boutique pa locual ta fashion, tin tur locual cu abo mester. No, e invitacion ta keda na abo tambe pasa na Antraco Plaza, wak tur locual tin aya na Lendi Boutique. Nos ta conversando cu Ronwin Kock, cu ta bay papia un tiki di Touch of Steel cu ta acompaña nos awenochi. Ronwin, con bay? Con bay, con bay, Zion, suave? Nos ta ey, contento. Ronchi, conta, Ronchi. E ta bon, e ta bon. Ronnie, Ronnie, conta. Bo ta nobo den e ko, bo ta nobo den e ko. Ronnie, conta mi tiki di cual ta Touch of Steel. No, Touch of Steel sigur tin a cosa na Touch of Steel pasobra cu celebrando 30 aña existencia aña aki, fin di juni. Anto Touch of Steel ta cay bao Sharp Production, manera bo ta mira. Anto Sharp Production ta ofrece tur cos. Ofrece di entertainment, luz, stage, lighting, manera bo ta wak kinan tambe. Steel pan, banda di three piece, four piece, banda completo, whatever you need, Sharp tene. Y Touch of Steel. Ta ta kai bou di e halanan di Sharp Productions. Awor, Rowan, cual ta e servicionan cu boso ta ofrece? Wanneer mi a bisa caba, whatever bo mester pa weddings, fiestanan priva, fiestanan publico, pa eventonan di carnaval, eventonan cu mester stage, lightning, sound, equipments, anything you need, 594 7121, Sharp Productions, contact Renson na 594 7121, anto sigur Pa cualkier steel pan, orkesta di steel pan, banda chikito, un persona, whatever you need, nos tene pa bo. Awor aki kico boso tin prepara pa toca awe nochi pa nos? Bon, nos tin temporada di carnaval, nos tin un par di carnaval pa toca, di aña pasa y aña aki tambe, awor aki nos ta bay dal Hunter, Hunter di Soca Monarch di aña pasa, y durante e anochi nos ta toca un par mas. Thank you, Rawain. Invitacion ta keda abo na Aruba y tambe mundo completo cu ta bezig ta wak nos invita tur hende. Anto alabes menciona kico tur nos a bay scucha awe nochi hunto di Touch of Steel. No, sigur. Anything you guys need, 594 7121 ta number, Sharp Productions por duna bo everything, entertainment te lightning. Anto awe nochi nos ta bay tin un par di cantica dushi di carnaval, boso gosta style di steel pan modernisa. Ronchi Kok! Eh, koy! Aruba nos a bay bek pa. Touch of Steel, locual cu nos a scucha awe nochi ta un cos ariba steel band di carnaval. Ban p'e. Esey tabata Touch of Steel cu nan tremendo cancion di Tony Mingo Hunter cu nan a dal awe riba e steel band nan tambe tremendo el a zona awe bibo y directo aki for di Nature Discount. Continuando cu mas nos ta bay paden unda nos ta bay conversa cu Kiwanis cu ta djabièrnè. Danki Zion. Djabièrnè awor ta bai tin un tremendo fiesta Aruba. Nos ta huntu ku e hendenan di Kiwanis awe pa nos kombersá un tiki ariba e fiesta aki kon ta bayendo i interes ta super great ta bai tin un bon ambiente. Ainda tin algun karchi eifonan ke man sa ke ta nèt un bon chèns pa nos tende di informashonnan di e fiesta. Mi tin aki banda Jerome i aki banda nos tin esaki mi ta bai hasi un premio ku esun akinan esun ku por bisa mi riba mi app Ken ta pará akinan? Bo tin ku nami su nòmber. E promé ku nami su nòmber ta gana un premio. Nos ta bai disidí kiko e premio ta aki ratu. Mi app ta 5920005. Nòmber di e persona ku ta pará banda di mi akinan. Ami kombersá ku Joron promé, di sigui ratu nos ta kombersá ku e personanan aki. Bira rònt, por tantu ta rekonosé bo di patras. Dal rònt. Wak si nan ta rekonosé di patras ken e ta. Wak e bo. Jerome. Bon ta serio, Ivo. Bon ta serio. Bon nochi. Konta, konta. Bon nochi. Konta ke fiesta? Bon, e fiesta bayendo bon. Preparacionnan awor aki ya nos ta practicamente den e recta final akinan. Dus djaweps awor nos ta set up Renaissance Convention Center anto bon mesa nos ta habri kibra. Fiesta ta cla, banda ta cla, ambiente ta ei, ke meni yega bo tin ku yega. Ken bo a trese pa mi kinan awe? Bon, mi a trese un bon brother di mi, bo sa e guy aki. Sa, nos, nos, nos a bin demostrá awe kiko tin bo sa na fiesta, ki bo tin ku disfrasá na dje, kon bo tin ku bini. Anto esaki ta un di e, un di e maneranan ku nos por presentá na fiesta pa nos por bai gosa. Alright. Mi amigo Cheito ta para banda di mi akinan. Cheito, kon ta? Bon nochi, bon nochi. Kon ta, Ivo? Kon ta Aruba di bo idea awe? Sí, sí, awe esaki ta un idea, e ta un fiesta di disfras, dus mi kier a ilustrá un di e diferente maneranan kon bo por bin. Ami a bai asina aña pasá, dus mi bo ta wak Jeroen tambe, nos tin coach, coach Barendrecht tambe ta den kas, dus e ke men ku asta e tin un convertible costume, dus e por bira, kiko ta, macho man? Kite, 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 wak, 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 mira aki, mira aki rumannan, show aki, poito te. Tin discount, kaminda e tin, e ta kumpra tur su supplements nan. Ke men mas laat, wak, e ta. Kuminsá yega fiesta bistí na coach. Despues ora ku mas e fiesta ta andando e ta e ta kambia di coach e ta bira lucha libre. Despues mas e fiesta ta andando despues e lucha liber e ta lucha libre e ta kita e shirt. Magic y rum. Na final e tin paña bistí ruman. Kiwanis ta djabièrnè awor. Tin karchi ainda, Cheito? Sí, sí, sí. Tin un par di karchi available ainda. Nos ta den e siman di Masquerade. Nos a nota sí ku awe nos ta bende hopi ticket, dus e interes mi ta kere ta e siman aki ku nos ta yegando djabièrnè. I tur kos ta kla. E manera Jeroen me a bisa, nos kuminsá ku e decorationnan riba djaweps. E bandanan ya mi a kombersá ku nan kaba. Nan sa kiko e verwachtingnan ta. I lo bai tin yen sorpresa e anochi ei, incluyendo e ora loca. Dus si bo no tin bo ticket ainda, probecha. 450 florin pa dos persona, cuatro banda, open bar, premium snacks, hopi ambiente. No ta por nada e ta hottest party of the hottest party in town, sorry. Oh yes. Jerome, cua ta e bandanan? E bandanan, den e sekuensia ku nan ta bai toka, nos ta bai kuminsá ku Musical Time. Musical Time ta habri e fiesta aki nan. Ki ora? Ki ora? Nan ta kuminsá toka kuarto pa dies, en punto. Despues di nan, nos ta bai tin Robert Chandor i su solo banda show. Despues di Robert Chandor ta sigui Tsunami. Anto pa sera e fiesta ku un eksploshon kompleto nos tin Infusion ku ta pone ku ñue no ke bai kas mas. Bon fiesta ruman! Esta bon fiesta e ta 400 florin korekto chi? 450. 450 florin inkluí tur kos, kartera pa keda kas, unless bo ke tip bo waiter òf bo bartender. Kòrda nos tin hopi door prizes i costume prizes tambe. Dus naturalmente si bo bin dekorá of si bo bin den bo costume bo tin chèns di gana un tremendo premio i nos tin entre otro e round trip pa KLM, nos tin diferente dinner certificates, nos tin weekend stays, nos tin diferente catamarans, dus nos tin diferente premionan ku bo tin chèns di gana i e ta inkluí pa e diferente gruponan of individualnan of koppelnan ku bin kreativo, komiko, luho. Dus bo tin hasta chèns di gana un premio e anochi ei. I tur kos ta pa un bon kousa, no Ivo? E sèn ta bai bèk den komunidat, jo? Korekto, e sèn ta bai bèk den komunidat 100% kinan no tin ganashi pa niun hende. Nos tur ta voluntario, dus tur lokual ku nos hasi 100% ta bai bèk den komunidat. Nos tin diferente programa ku nos ta spend e plaka na dje. Un di nan bijvoorbeeld ta un signature project ku ta water coolersnan ku nos ta pone na skol, ya tur mucha por tin aseso na awa friu. Un otro ta e child seat program kaminda ku nos ta duna un mucha ku no, un mayor eigenlijk ku no por kumpra un child seat, nos ta regalá nan unu pa asina e mucha ta protehá den outo. Aparte di esei nos tin un back to school program kaminda ku e muchanan ora nan bai skol bèk nos por nos ta kumpra paña pa nan, nos ta kumpra kosnan, artíkulonan di skol pa nan por bai skol up to date. I ya, esei nos por logra solamente dor di hasi e tipo di fundraisingnan aki. Anto un dje fundraisingnan mas grandi ku nos tin ta e Masquerade Party. Aparte di naturalmente e tent tambe ku nos ta bende tambe na e skina kayente Adriaan Laclé i LG Smith Boulevard. Unda bo haña karchi? Karchi seka tur e miembronan ainda. Dus si bo konosé un di e miembronan, yama e miembro, sòrg pa bo haña bo karchi. Si no tin karchi tambe na The Specialist. Bo invitashon, Jade? Naturalmente un invitashon grandi na esunnan ku ta wak Tele Aruba i e tremendo programa di Ivo, un kosanan tambe. Tin karchi ainda, probechá pa e fiesta di aña, nos ta bai prometé ku e lo bai ta un super fiesta e aña aki, si bo wak tur e sorpresanan ku nos ta bai prepará pa e anochi aki, bo ta bai sali di e fiesta ei ku un, mi ta kere, un sentimento inolvidabel pasobra bo lo a pasa un super. Pero mas importante pa aporta bek pa duna bek na comunidad di Aruba. Dus nos ta looking forward pa batey. It's gonna be super awesome. Great! Bon invitacion Jerome. Atrobe, no laga nan conta bo. Party of the year, zorg pa bo cumpra bo ticket. Bin, bin goza cu nos. Pasobra e ta bay ta un ambiente di ora cu e prome banda start te ora cu e fiesta caba. Anto in between, just a tip in between, nos tin DJ Nut Beats cu tambe ta bay zorg pa tin e ambiente. Dus ambiente ta bay ta non stop. Bin balia, bin gosa ku nos, have fun, kontribuí, anto mi ta garantisá bo ora bo bai bo kas, bo no gana bai kas, bo ta manda e fiesta ki bo sigui un ora mas. Oshon, esei ta djabièrnè un. Danki na bosnan, sigui ku e bon trabou, Cheito i Jerome huntu ku nos awe. Buska bo karchi Kiwani su fiesta ta bai ta djabièrnè ta bai ta hot ruman. Nos ta bai tei pa baila pa gosa Infusion, Tsunami, Robert Jandor, Musical Time, Nuts Beats, Ambiente. Premio pa e mihó kostuum ke men dushi ambiente djabièrnè. Nos ta bai mira un recap di Lighting Parade ke men djasabra Telearuba a transmití esaki i nos ta bai pasa e mihó momentonan di Lighting Parade siguientemente ke men tur hende ku tabata den dje, tur hende ku ke wak Lighting Parade bèk. Esaki ta bo momento pasobra nos a traha un recap di tur e gruponan i ful e ambiente ku tabata tin e anochi aki. Ban pa e recap di Lighting Parade. mas aki for di Nature Discount nos tin Kendra cu un otro seccion. Kendra, di kico nos ta bay wak y di kico nos ta bay papia awor aki? Wel, Zion, den Nature's Discount tambe nos tin e seccion di Atrax, cual ta e zapatonan mas saludabel cu bo lo bisti. Nos ke concentra riba algun di e modelnan cu nos tin pa e temporada aki, cual cu ta hopi confortabel y tambe ta ahusta na e pia di e persona dor di e memory foam y e plantilla cu ta bin ingebeeld den dje. Kiko ta e tarea di e slof y tambe e sapato specialnan aki? Wel, e Zion, manera cu mi bisa caba, e tin e plantia ingebeeld, dus bo no mester cumpra un plantia anto hinca den dje. Dus esakinan ta bin cla caba cu nan plantia y tambe nan memory foam. Dus esaki ta yuda pa e confortabilidad di e pia. Kiko precies ta e memory foam cu ta bin built in den e slof of e sapato? E esaki, e memory foam, dus e ta bay ajustando na e forma di e pia di e persona. Dus una bes cu e persona hinca su pia den dje, E ta ajustá na e forma di e pia, dus ku ta bai duna e konfortabilidat. Anto boso tin tur kolor, tur tipo di style di slof i tambe sandalia aki na Nature Discount? Korekto, nos tin diferente model i tambe sin lubidá pa personanan ku ta sufri di dolor di pia, tin personanan ku ta sufri di dolor di lomba, di heup, esakinan ta bai yuda dor ku again dor di e plantia ku tin den dje. I tambe e memory foam. Un diferensia di un sapato normal ku esunnan aki ku bo abo televidente ku ta bezig ta wak, kiko ta e diferensia, Kendra? Etrex ta ofresé e konfortabilidat manera ku nos a papia di dje kaba i tambe na diferente modèl. Nos tin por ehèmpel slòfnan, dus nos kier hasi el tòg un tiki mas moderno, pasobra hende ta bisa, ah no, pa un sapato terapéutiko e ta semper ta mahos, no, nos a dus Etrex semper ta purba di hasi el mas moderno. I tambe den diferente model. Anto e tipo di foam ku ta bin den esaki bo usa den den kets tambe of solamente den slof i sandalia? Korekto, e planti dus mini e plantianan tambe nos ta bende apart, pero e plantianan tambe ta bin den e kets na manera ku nos por wak abou. Ta bin di hende hòmber i hende muhé. I sin lubidá si bo kier kumpra un plantia tambe i hinka den bo sapato ku bo ta usa diario, tambe bo por pasa serka nos i nos ta hasi un scan i tambe nos ta rekomendá bo e plantia ku bo por usa. Tin un fee ora ku bo ta bo kier bin hasi un scan di bo pia òf esaki ta kompletamente gratis? Esaki ta kompletamente gratis. E ta djis un scan di dies sekonde ku ta indiká unda bo tin mas preshon den bo pia i e ta rekomendá un plantia ku abo por usa den bo sapato será. Na tur boso lokalidatnan boso tin e mesun variashon di slof, sapato, kèts? Aktualmente nos tin e na Sero Blanco i na Savaneta. Na Palm Beach nos no tin e sistema di scan i nos no tin e sapatonan mas. Pero si na Sero Blanco nos tin un mashin hopi mas moderno ku ta koe e saka potret di tur e angulo di bo pia. I ta indiká bo tambe kiko presis ta loke ku bo mester hasi. Mas o ménos kuantu dia ora ku ya kaba bo tin bo slof, bo kèts, bo sandalia, bo ta kuminsá wak e diferensia, bo ta lei lomba ta bai, bo ta lei pia ta kuminsá bai? Tin hende ku ta wak di biaha, kòrda un ora si bo no tin algu ku ta konfortabel na bo pia semper bo ta bai sinti inkómodo. Dus e ora ei a manera ku nan usa e zapatonan aki nan ta bisa wou nan ta sinti un diferensia di biaha. Kendra, bo invitashon ta keda na e pueblo di Aruba i tambe mundu kompleto ku ta bezig ta wak nos. Bisa nan bin aki na Nature Discount, kumpra bo slof, kumpra bo sandalia, paso no tin nada mas mihó ku bo ta kanda riba algu ku bo ta konfortabel aden. Sigur ku si, mi ke hasi e invitashon na e televidentenan i tambe e pueblo di Aruba pa hasi nos un bishita sea na Savaneta òf na Cerro Blanco. Y tambe haci bo scan completamente gratis y tambe wak kico ta loke cu ta pasa cu bo pia. Kendra, nos tin mucho mas pa wak awenochi. Kico mas nos ta bay wak aki for di Nature Discount? Wel, den e di tres segmento, Zion, nos ta bay tin e snacksnan natural cu tambe Nature's Discount tin. Pues keda pendiente pa e segmento aki. Danki. Danki. Aruba, esey ta Kendra aki for di Nature Discount. Continuando cu mucho mas, mas aki rato nos ta bay mustra bo snacksnan. Pero, ban cu entertainment pafo di Touch of Steel. Bon, despues di a mira tur e sapatonan ku tin aki na Nature's Discount, nos kier a invitá bo pa yega na Nature's Discount Sabaneta. Nos ta para parti pafó na e momentonan aki, nèt dilanti di S. Chow Supermarket, unda tin e ATM, naturalmente di CMB, e banko number uno na Aruba. Nèt tegenover bo ta haya Nature's Discount pa asina ki bo pasa kumpra e sapato, kumpra bo proteina, kumpra e sunblock ku nos a presentá un rato pasai. By the way, nos a hasi un premio. Di tur esunnan ku a bisa. ken tabata e persona pará den e kòstüm, e tabata Cheito. Nos haya masha hopi reakshon mes di tur nos televidentenan. Tur hende ke bisa Cheito, keda bo pendiente, bo tin oportunidat pa gana e premio awe nochi. Mane Lourdes Figaroa ta un ku tine bon, Marisol de Cuba tine bon, mi tin Bonochi Cheito di Kiwanis, pero e no a duna su nòmber. Mi tin Naomi Arends ku tine bon, mi tin Carol Cruz ku tine bon, mi tin Lisandra ku tine bon, mi tin ku manda un saludos pa Boneiru, saludos pa e hendenan na Boneiru den sintonia. Nan ta famia Dania, Wenterdal, Leanes, Boekhout, nan tur aya na Boneiru, di Dinaida Wijman aya na Boneiru ku ta den sintonia. Aruba, ban sigui ku mas awenochi for di Nature na Sabaneta. Mi tin Touch of Steel awe pa asina ki pone dushi ambiente, especialmente pa bo gosa den e ultimo siman di Carnaval. Ata aki, Touch of Steel! Wow! Cos ya zona, ruman. Tremendo! El a zona Touch of Steel, zona campeon. Awe nochi hunto cu nos ban ser reconoci cu algun di integrantenan di Touch of Steel pa asina aki Aruba y mundo completo haya sa nan nomber. Aki banda nos tin e nomber. Jair Boekhout. Da un aplauso pa Jair, da un aplauso pa Jair. E ta e teddy bear di e grupo. Jair, aki banda nos tin. Marvin Kok. Sorry? Marvin Kok. Un aplauso pa Marvin Kok. Aplauso pa Marvin. Aki, drum. Christopher Rodulfo. Christopher Rodulfo. Un aplauso pa Christopher. Aplauso pa Christopher. Aki banda. Rigel Kok. Rigel Kok. Aplauso pa Rigel Kok. Aki banda. Tico Kok. Tico Kok. Aplauso pa Tico. Hopi Kok. Marvin Guedes. Marvin Guedes. Un aplauso pa Marvin Kok. Ah no, Guedes. Marvin Guedes, aplauso pa Marvin Guedes. Aki banda. Pierre Colman. Pierre Colman, aplauso pa Pierre. Aki banda. Danny Alexander Loefstop. Danny Alexander Loefstop Kok. Aplauso pa Danny. Aki. Kenny Kok. Danny Kok. Ronwin Kok. Mucho gusto. Great, guys, esaki ta Touch of Steel awe nochi hunto cu nos. Nan ta sona gewoonweg tremendo. Nos por ha, na mi algo, na mi algo, Ronwin, na mi algo ahí. Sí, pone un co, pone un co den ambiente, pasobra awe nos ta den ambiente te ultimo show. Penultimo show pa e season aki paso djaranson nos ta termina aya na Trash by Ronchi ke men e ambiente di carnaval poco poco ta yegando nos su parti final y nos di den dje Telearuba Canal 13 a cubri full e carnaval aki pa bo manera semper den un forma profesional. Ban break comercial ya nos ta bek cu hopi mas di ambiente awenochi. Touch of Steel! Blue Sports, the multi-brand store. Pa tur locual cu bo tin mester pa vestuario di deporte. Pa tur edad, tur estilo y sigur e marcanan renombra. Bishita nos! Nos ta situá na Tanki Flip 64 A, habrí di djaluna pa djasabra for di dies or di mainta te ku shet or di anochi. Blue Sports, the multi-brand store. Wit Gele Kruis, ma ta kiko boso kier anto? Divertí sin mester di arepentí. Bo oido, cuid'é. Bo sunblock, us'é. Evitá embaraso, usa proteccion. Bo awa, bebe. Bo yuchi, wak p'é. Bo mai bringamento, comportá bo bon. Divertí sin mester di arepentí. Ai si nos por, ai si nos por, ai si nos por. Divertí sin tin mester di arepentí. On the road, make a purchase by scanning the QR code. Having lunch with friends? Scan and pay quickly at any participating store. Or pay anyone by scanning their personal QR code. At home, shop and order directly inside the app and have it delivered. The easy way to shop, order, buy, transfer, pay. Pay.away. Marley's Fashion ta situa net dilanti di Save-A-Lot Supermarket. Nos departamento di damas tin un seleccion grandi di tur paña pa tur ocasion. Tambe nos departamento di cabayero tin un surtido grandi di paña den tur style. Den nos departamento di mucha tin un surtido grandi pa diferente edat. No lubida ariba nos departamento di asesorio. Nos ta warda bo na Marlies Fashion. Version di Touch of Steel awenochi bibo y directo for di Nature Discount. Nos ta bay un seccion di Lord Soca ora cu nos tin bek nos tin mucho mas aki for di Nature Discount. Tin ta bisa ku bo no a biba tanten bo no a eksperensiá e spiritu di karnaval manera ku ta selebr'é na Aruba. Un evento kolorido di pluma, glitter, luho i músika vibrante. El a nase na 1954 ku un serie di festival chikito den kaya pa transformá awe den un ekstravagansa kontagioso, un selebrashon mes diverso ku e idiomanan ku nos ta dominá i papia. Idioma ta nos forma pa trese un mensahe dilanti usando palabra. A true role model I want to be I want to be oh yeah for the young, the old and the youth in my country. Den Calypso, komo forma di arte musikal, e idioma tin hopi relevansia, pero den soca tambe. Asta tin diskushon riba e uso òf no di ingles krioyo. Tin hende ku ta bisa si e ta un forma di ekspreshon. Secondman, e no tin niun regla mará na ku e mester ta den un idioma spesífiko. Pero si bo wak for di un perspektiva históriko i tambe un perspektiva di herensia, Ok, imaterial, e ora ei bo por hasi un argumento si di kon e lo mester ta na ingles. Tin hopi wordplay na ingles, manera un crapper go smoke your pipe. Si bo tira esei den un kantika, e rubiano ku ta sinta skucha e interpretashon no sa direktamente kiko ta crapper go smoke your pipe. Kisas e ta asina importante Pa e pida frase di e kantika pa pa e persona hari of e persona bisa oh go hear what you just did yo kropo si nan no a komprondé kiko kropo go smoke your pipe ke men nos no por sigui. Pa bo por expresa miho e e road march of e calypso whether ta e calypso of e road march you have to have that that e certain Bo no por bai bisa bisa I'm having a good time all the way down there having a good time down there you know but anto atrobe mi ta bisa menos ta mas menos palabra bo usa ta miho so ora bo papia e or you like bo bisa si ingles pariba of whatever pero si bo usa menos hende pabou tambe ku por ta no ta acostumbra ku e ingles ei ta bai comprende bo. Somebody who doesn't speak English like how we speak this village English like we speaking, if I tell the person, are you going to the ball game tonight? They will understand very good what I say. But we're not going to say that here. So you know what I'm going to tell you? Hey, you're going game later? You wouldn't understand nothing that you see. And that is the English that we use and say. I go say, let we go, let we go, is let us go. Asta esunnan ku ta bisa, Pero esei no ta mi idioma òf mi no ta, mi no por, mi no por hasi òf dun hasi e uitspraak, e pronunsiashon manera esunnan ku originalmente e kantantenan original ta hasié. Bo por wak di diferente perspektiva. Òf bo tin un sistema uno mas outóktono den sentido Oke na papiamento bo tin e aspekto multilingual tambe ku Mighty Talent a a perfekshoná. Pero tambe bo por bo por tuma e challenge i bisa bo sa algu, ami ke siña kant'é manera. Kon e e kwikzilvernan ta kant'é. But now to sing it, you have to sing it in in the style that you sing your English. If you go sing plain nice English, it it's not going to it's not going to mash up. We we call it we village we village talk, we village English. Everybody has a different way of saying it. Magic Talent a hasi komo su insignia pa inkluí papiamentu i rimanan na papiamentu den su interpretashon di tantu kalipso komo soka despues di opservá su héroe, Lord Boksu. Claudio Satrobe a bin ta hinka e papiamentu, Boksu tambe, diferentenan hinka e papiamentu pa e rubiano por dumei. Mi ta komprondé nan krisis pa dus e ta derivando un tiki di e músika. Nan no a keda online pasobra nan tabata kier mas popularidat, ke mea di nan tabata kier mas union entre what's going on in the park. Paso Calypso y Soca tabata minoria. Tur hende eyden, e 100% di e personanan presente tabata comprende Calypso. Den perspektiva di e kompositor i intérprete di soka i kalipso aki, gradualmente e senario di asistensia na festivalnan di músika pariba a kambia. So kòrda bon, e músika tabata wòrdu konsiderá músika di hende pretu, tabata wòrdu papiá, es black people music, Tayole people music, dus e koe tabata mane no un ofensa pa pa anos, pero e tabata dirigi ofensivamente. Nos a toka e koe, mi si kende prende koe ta, nos toka e koe calypso aki bou, toka calypso den mi kas, ki ki, dus e tabata nos kos. Nos a kri'e, nos a nurture e manera un baby di nos e tabata. I sintiendo bon nos e tabata parti cultural di wat betreft nos hendenan aki riba. I am Arubian, I am orguyoso. I'm going to lucha, lucha pa henter mi pueblo. Mighty Talent ku inklushon di papiamentu den su interpretashon di tantu kalipso komo e temanan ku ta bira roadmarch a krea un estilo distintivo, su etiketa. Mas ku esei, mester rekonosé e konsekuensia sosial di esaki. M'a komprondé ku dor ku m'a hasi esei, m'a komprondé di e final m'a komprondé ku m'a trese ful un otro crowd na e evento. No e hende ku ta ta bini fi playa ta ta bai ariba pa skucha pasobra nan por a identifiká ku e mi manera di trese anto el a pega. It's a must now. It's a must. That's my opinion, it's a must. Because years ago in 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 the seventies, early seventies, late seventies, up to mid eighties, when you go to the Calypso contest in St. Nicholas, if it have 100 people, for instance, 100 people in the park, 80 was people speaking English and 20 was Papiamento or Latin or other country. But now when you go to the park with that same 100 people, 80 is speaking Spanish, Papiamento or different language, and 20 English. So you must introduce the Papiamento because if you go to sing it, they don't know what you mean. That's why you're asking me. I like me soup salty, I like me soup sweet, and I like me soup with rice. Un eksponente manera Anthony Gario ku ta na vanguardia di e género ta splika si e lo usa papiamentu den su kantikanan. Pero e inklushon di papiamentu den e interpretashon di kalipso i soka ta kontaminá e esensia di e género anto? Sí, sí, sí. Ami, ami sí ta sinti 100%. Pero komo rubiano mi ta bisa, kon bo ta bisa un rubiano no hinka su idioma den un kansion? So nos ta multikultural at the end of the day. Pero mi ta sinti ku bo ami lo no tròt tròt hasié. Pasobra mi tin tòg wèl un tiki mas rèspèt pa e género. Anto e género ei ta un género na ingles i no ke men ke no por wòrdu toká na papiamentu. Daarvan niet, por, su tur kos por, pero ku ami personalmente ta ta gusta, no. Mi por ku un palabra of dos mi por hinka den un vibe, no? It's all about inclusion, kon bo por trese un algo ku por genera mas oyente na bo na bo craft, en e kos ki e poniemento di papiamento ingles, mi ta bisa, hey, nos ta biba na Aruba. You know, so why why not hinka tur nos ta un un ta un isleta. Dus si ta mi si ta mi cultura era mi ta hinca mi papiamento. That's the way I see it, that's the way I see it, that's the way I see it. Nochi aki na Nature's Discount na Sabaneta Televidente ku nos programa Bibo y Directo, nos penultimo show di Den Dje pa Carnaval number 66. Manera ku tur hende sa e aña aki, Juve Morning a wordo dedica Na señora Simon, Mary Agatha Simon, nos hendenan di smaak a dedica Juve Morning na dje y nos di Telearuba Canal 13 tin e momento special di dedicacion aki y tambe un entrevista cortico cu señora Mary Agatha Simon. Ban mira esaki. Miss Mary, I've heard so many nice things about you and I heard a lot of things about you, that you are a legend, living legend. The Juve morning, tell me, tell me about it. That was on my birthday. And uh, the boys was practicing here. And I said, you know what, let us do a Juve jam. They said, what? I said, Juve jam, just here in the village. They said, let's go. And there it was, this Juve, this great Juve that today is bringing in so much for the revenue. And everybody was so happy to be on the road this Friday morning for this Juve. And it didn't die just there. It continued until today. So how many years you're talking about? When I was uh, about uh, 23 or so, I started this juvie. Only in the village. We had no permission for the road. Okay. So the permission came um, how many years after? A few years after. Yeah. Then they really give permission for us to hit the road. Tell me a little bit how did it start? What type of music? Yeah, in the yard. This all here was yard. They made renovation, but all here was yard. And they beat the pan, they mold the pan, and they tune the pan in here. Wow, that was nice. That was nice. Love that. They, those days was the Trinidadians. They came here to Aruba to work in the refinery. So they stayed in the bachelor quarters. So they were so happy to get somewhere to go because, you know, coming from home and no nothing to do. So we had Shushu Baby. And he joined with me. Wow. For this big event that we have today. It sure is a big event. It's a big event. It bring in a lot of it bring in a lot for the revenue. And the revenue the government can work. It bring the tourists, plane and sh- and tour ship for this blessed day, Juve morning. So tell me a little bit about um, what was the attire. Everybody used to come out in pajamas. I used to hear about people coming out in pajamas with a potty and all that stuff. It's for the morning, so the people come out with whatever they have, and with the short pants and thing and so, and jam for so. Jamming for so, yeah. My father was a Vincentian, and uh, my mother, St. Martin Dominicana, you know how it is. I'm Carlos Hodge aunt. oh, okay. So it was a nice, it was it like. Was nice. Yeah. And that day break, morning break, uh, Claudius and all of those boys coming up from Tivoli and all those other locations just to join in here with Baba Charlie on the mic. Yeah. Baba Charlie. He let everybody know a big happening in the village. That Miss Mary started. That Miss Mary started. Today we want to tell you that this year, Carnival 66, we dedicating Juve to you. Thank you. All right? What a Thank you. privilege. Thank you for putting, for starting Juve Yes. and starting what became one of our biggest events of Event, Carnival this year. event, Yeah, yeah. All right? So thank you, and we want to give you your recognition now. And thank you for giving us the history, Yes. right? Thank you. I, I I think whole Aruba, thank you. I think in, in the name of whole Aruba, I would tell you thank you for Juve. It is the sweetest Juve. Okay. All right? It brings out everybody. It's only the dead it didn't raise. This after reading Papiamento. Ta bon, Ta, ja. ato, ta otorga e reconocimento aki na Mary Agatha Simon como muestra di aprecio pa su dedicacion na Juve Morning. Smaak 5 februari 2020. Thank you. What a blessed day. Masha pabien na señora Agatha cu e reconocimento aki. Nos a haya masha bon idea y awe nos a dedica un parti special di nos edicion di Den Dje. Ban cu mas musica. Tin un cancion cu n'e momentonan aki ta un hit di nos carnaval. E yama Boom Bam. Youth Extreme a trece den un cover masha great mes y tambe tin un baile, un kekune. Y Touch of Steel tine den su forma especial. Mi ta pasa pa Zion pa presenta e siguiente cancion mesora. Zion, adelante. Nos ta sigui continuando cu dulce ambiente aki di Touch of Steel. Bibo y directo aki na Nature Discount, bo cas di nutricion. Nos ta bay continua awor aki Touch of Steel. Nos ta papia cu Ron Wayne tambe Tico cu a conversa cu nos. Nos a bisa awor aki nan ta bay dal Cucu Soup, nos soca winner pa locual ta aña 2020. Ban cune, Cucu Soup! Super, tremendo televidente. Esey tabata Cucu Soep den e version di Touch of Steel. Aki rato nan ta bay bin cu Boom Bam, ke men nan ta bay cera cu Boom Bam awe nochi pa nos. Ban continua cu mas na Nature's Discount. No lubida ainda bo tin chance di yama. E number di telefon ta 5840336. Yama, duna bo nomber y bo fam pa bo gana un di e basketnan, uy, un di e basketnan, sorry, un di e basketnan cu nos tin akinan, wak, na mi mustra esaki awor ey. Un di nan bo tin chance di gana. 5840336, yama duna bo nomber y bo number di telefon. Kendra, kico nos tin papia di djeu? Tambe, Ivo, mene cu bo sa sa, Nature Desk no ta solamente di suplemento, vitamina, pero tambe nos tin e seccion di cumindanan natural y organico. Despues nos ke papia un tiki riba loke cu nos tin den store. Por ehempel, nos tin e mueslisnan tambe cu ta non-GMO, cu nan ta gluten free pa e personanan cu ta come mas healthy. Nos tin esakinan. Nos tin tambe oatmeals. Nos tin pancakesnan tambe. E keto diet ta uno hopi conoci awor akinan. Dus nos tin e pancake pa e personanan cu ta den keto diet. Y nos tin mini siroopnan tambe cu bo por usa riba bo pancakes. Ok, hopi bon. Ke men i tur eseinan ku no ta hasi bo, no mi pone usa e palabra gordo. No, logicamente nan no ta hasi bo gordo, bo no por come dies of binti di nan, no expect di keda flaco, pero si bo por come modera e pasobra ta completamente natural i no tin nada di quimico den dje. Tambe nos tin e sweetener, e monk fruit. Tambe ta un remplasante di suku, dus esaki tambe ta unu hopi usa awendia dor ku suku mene ku nos sa suku ta malo pa nos salud, ban pone asina. Dus e ora nos tin remplasantenan di suku tambe ku ta dus yuda bo pa sweet bo te, bo kofi i tambe na un manera natural. Esaki ta un liña nobo ku nos tin ku ta e sun butter ku ta e sunflower seeds. Dus e simianan di e sunflower nan trahel na butters nan. Dus ku bo por usa esaki den bo crackers of den bo pan i e ta bin crunchy i na diferente smak. Tambe nos tin e nuts nan pa e temporada di carnaval. Tin hende ku ta na dieet den e temporada aki pasobra nan ta preparando pa algo otro, por ehempel meneer Rondo van Aruba ku ta biniendo. Esakinan bo ta djis kohe un man di dje, dus e raw walnuts of e almonds nan i bo ta kome esaki. Dus komo bo healthy snacks. Tambe kinan nos tin e chipsnan tambe ku ta full natural. I tambe nos tin esakinan tambe ku ta un personanan ku ke kome un algu mas dushi, un tiki mas salo, pero ku ta kontené proteina, esakinan ta e chipsnan ku ta kontené e proteina. Wow! Great! Ke men esaki ta un snacks ku por ehèmpel bo bai karnaval kuné, pero bo por us'é na trabou tambe i e tin proteina den dje, ke men e ta sali two en two en one. Korekto, i pika tambe, i nos tin diferente sabor, mene e nacho en cheese tambe, i ta duna bo e proteina tambe den dje. Dushi, pasa kumpr'é na Nature's Escon Sabaneta mañan mes, nèt ban di bo nos ta situá aki na Sabaneta. I sin lubidá Eva, nos tin nos protein barsnan tambe ku ta un hot item serka nos, pasobra hendenan ta pasa nan ta kore kumpra un proteina bar, pasobra ta mene on the go, tambe bo ta haya bo proteinanan ku bo tin mester, pero den un solamente un bara i den diferente sabor. Esta dushi, bo ta bo ta mira akinan, wak esaki televidente, esaki ta mustra masha dushi mes, no? Si, bo tin e birthday cake tambe ku ta unu hopi gusta, bo tin e cookies and cream tambe, e peanut butter, dus nos tin un, esakinan ta algun, nos tin un variedat grandi di e protein, protein bars nan. Ok, Kendra, bo invitashon pa tur hende pasa serka bo stan aki na Sabaneta. Sin lubida, corda like en share nos campaña inda bo tin e ultimo chance pa like nos y share nos campaña riba Facebook y tambe sigui yama na 5840336 si bo tin chance di gana e basket ainda. Super, danki Kendra. Bon, ban continua cu mas, nos ta na Nature's Discount aki na Savaneta den un ambiente masha gezellig, masha dushi mes awe, manera cu bo mes a ripara, nos a mustra bo full e tienda, Kendra na bo un splicacion for di e sapato, beyesa, Ultimo ki e snacksnan pa bo por bai carnaval of tin na bo trabou e protein bar ke men gewoon aki na Nature's Discount bo mester ta. Si bo no ta make it na Sabaneta corda nos tin un tambe na Cerro Blanco y tambe tin un na Noord. Esey ta e tiendanan di Nature's Discount. Ban break ora cu nos bin bek e parti final di nos show awe aki for di Nature na Sabaneta. Hey, ba tene di seter kompliká ba tòg? haya internet, cable TV y telefon di cas den un solo plan. Locual kisas bo no a tende di dje ta e tremendo beneficionan cu bo ta ricibi cune. Scoge bo plan di Startup of bo plan Premium. Y pa tur nos 60 plussers nos tin boso pakete di Saver Complete tambe. Surf riba internet cu speednan di 170 te cu 250 megabytes per second. Wak TV cu un channel lineup completamente nobo y cu hopi mas canal HD. Ricibi minuutnan gratis pa yamadanan di telefon di cas plus caller ID. Tur esaki pa un solo prijs. Yama 525 1702 pa mas informacion, pa aplica of pon cita cu e team di Cita on the go. Marley's Fashion ta situa net dilanti di Save-A-Lot Supermarket. Nos departamento di damas tin un seleccion grandi di tur paña pa tur ocasion. Tambe nos departamento di cabayero tin un surtido grandi di paña den tur style. Den nos departamento di mucha tin un surtido grandi pa diferente edad. No lubida ariba nos departamento di asesorio. Nos ta warda bo na Marley's Fashion. Ban divertí sin tin mester di arepentí. Esaki ta un mensahe di Wit Gele Kruis Aruba. Kore bisikleta ta birando hopi popular na Aruba y esaki ta un bon noticia. Pero lastimamente esaki ta trece hopi ciclista den accidente di trafico y esaki no ta un bon noticia. E diferencia di un accidente manera un rasca of un caida cu daño material awor ta caba na morto. Tur aña e kantidat di siklista ku ta pèrdè nan bida a keda subi drástikamente. Na 2019 nos por konta ku mas di 20 aksidente entre outo i siklista. Esaki mester baha awor. Kon? En realidat masha fásil mes. Share the road. Nos tin outomobilista i nos tin siklista. I tur dos tin mester kompartí i sigui regla i obligashonnan di tráfiko. Abo ta un outomobilista? Kore ku koutela, redusí bo velosidat ora bo enkontrá un siklista. Sea atento, scan, check pa siklista, espeshalmente muchanan chikito, dor ku bo no ta premirá mucha riba kaminda. Promé ku pasa siklista, Pasa ku kidou i laga un punto sinku meter di distansia entre abo ku e siklista. Abo ku ta un siklista, kore banda derecho di kaminda. Semper kore banda korekto di tráfiko, no kontrario. Sea visibel, bisti paña di kolor ku ta bria. Usa lus di bisikleta ku ta iluminá bon. Kore ku bo bisikleta korekto. Kore riba e liña stret, no kore zigzag riba kaminda. I pa bo mesun siguridat, kòrda bisti hèlm. Kòrda, share the road and save lives. E mensahe aki ta patronisá pa. Y televidente, poco poco yegando na parti final, nos kier a gradici staff y personal di Nature's Discount un bia mas ya for di magia di Pasco bin den dje tambe pa ta nos partner, pa asina ki nos por a trece pa bo tur locual cu Nature's ta ofrece. Kendra, masha masha danki pa tin nos akinan. Masha masha danki na na boso Ivo y tambe mi kier invita e pueblo di Aruba pa haci bishita na un di nos Nature's Discountnan, sea na Palm Beach, na Cero Blanco of na Savaneta. Nos ta bay saca e ganadornan. Atencion, nos tin dos ganador pa saca, to? Sigur. Nos tin e prome cu ta esun di Facebook, ta bira Marbia Williams. Marbia ta bira e ganador di Facebook awor. Masha pabien, Marbia Williams, abo ta ganador di Facebook. E tin cu bin busca su premio akinan? Si, e tin cu busca su premio na Nature's Desk con Sabaneta. E ora nos ta bay saca esun di telefon? Y nos ta laga Zion sa ke? Zion su man inocente. Wow! Laga nos wak, laga nos wak, laga nos wak aki. Yes! Nos tin Liliana Wouters. Liliana Wouters a sali e ganador. Masha masha pabien Liliana, nos ta tuma contact cu Liliana pa asina por pasa busca Liliana su premio. Hopi bon. Televidente, masha danki pa e sintonia. Kendra, danki pa tin nos un biaha mas. Y nos tin sigur cu nos ta topa bek, sea ta den Magia di Pasco of den dje otro aña. Masha masha danki Ivo, nos sigur nos lo topa bek den Magia di Pasco. Yes, danki na full e team di Telearuba tambe cu tawata trece un otro edicion pa locual ta den dje nos penultimo edicion. Djaranson ta nos ultimo edicion pa loke ta den dje y si nos tin e transmisionnan di otro paradanan cu ta weekend y nos ta topa mañan na Canal 90 cinco or. Pasa un feliz anochi, drumi dushi, ata aki, Touch of Steel, Boom Bam! Bonochi, te mañan!